Видза оланныд, муса коми войтыр. Менӧ шуӧны Татьянаӧн. Ті коркӧ кывлінныд энӧ кӧкъямыс кока пон йылысь? Энӧ на? Сідзкӧ, кывзӧй. Важӧн-важӧн овлӧмаӧсь пӧрысь гозъя. Мӧдӧдчасны найӧ коркӧ-некоркӧ чӧд вотны. И друг вӧрас налы паныд петӧ нёль кока пон. А сэтчӧдз пӧрысь гозъя аддзылісны сӧмын кӧкъямыс кока понъясӧс. Дзоляника повзьыштісны кодь. А понйыд налы и шуӧ: «Энӧ полӧй, буръяс, а босьтӧй менӧ ас дорад овны. Ме тіянлы кута овмӧстӧ видзны да звер-пӧтка отсасьны кыйны. Ме дыр нин кодь корся йӧзӧс, кодкӧд верма овмӧдчыны. Нёль кокӧс со зырті нин котралӧг кості. Сӧмын нёль кок и коли. Бара на кӧ кута котравны, нӧшта кык кок зыртчас. Сэки понрӧдыдлы пом воас». Жаль лои старик гозъядлы понйыд, да босьтіс нӧ ас дорад овны. Сэксянь став понйыс олӧ морт дорын, овмӧс видзӧ да кыйсьыны отсасьӧ. И понрӧдыд сэксянь пыр нёль кока. Вот татшӧм мойдым коми кыв вылын. Ті тӧданныд кутшӧмкӧ мойдъяс? Тӧданныд кӧ, верманныд тшӧтш миянлы висьтавны. Став бурсӧ, муса ёртъяс.